Бурный Лунберджига Стевер Джилсиласки Мигер и Херуба Пруха Тинкахалга. И Херуба тут километр дех рахситер Мутахнихелиген водоскважина Тенкелер Болан, сын Тадырхан, он найби уну тахаранал техника гаяга атахтыр. Маныха Федор Максимов уну бутылкалан нехелиннега тыргатыр улете улухтоқтыр бихребелин. Улла. Федор Максимов Джанкируну бутылкалан хилиняга таргапыта 2 сыл керене болла. Бастан ута миллион аңарын кредит илан Джокускай кораттан анал оборудование сакастан агалтаран туруаттаран сагалабыт. Манна скважина ута 3 кредистия грастағыны ахан кихеха тухала хаттиктеринен байдылан тақсар. Нехилиня бутан хосту көрінер. Бастан илаларын ордугары ғатавлар. Холовары бе бастан илачыларға как бы таратын ылалар боди белера белергер халар олону ылаларга олусур каталар вот так бастан ылаларга бес механ беха доста кола хулуронна кирер утун ханата онна бутылдын ханата тет механ беха балар онна тон хулуро бутылдын ахчанлар хакаста тахтарны механ бутту доста кола балар Бүгінгі күнге Джанкир уну үйерақ тәрелделері мағығынлар, кафеялар, қамағаты қатығылы халылар. Бұл ИП Федор Максимов Джанкир утын беге кафе бұтығыр. Неделі айы 16 литр әлі уны ламыт атылы бұт, келеннер бұтығыр рас уына аналақ темет. Онна мағығынлар бұтығыр 5 литр әлі уны мәт ламыт атылы бұт, жон қамағаты қылар. Нәйленеғі табығастақ болуынген, нәйле кейнегер тұрар айталмағығынға уыны берер анал автомат тұрор бұттар. Олықты ақтыр манна ихиттәк кәлін ұдамыр сыынаға ұппырас Джанкир уыны құттан алалар. Күрлі ақтым ұлы таңын ұлыр ұлы. А, мантын ұлды. Күрі аяқайдақ пен, өлентін мантын ұрасы ұдемін. Иннегетин арас кәмейдәк бұтылқаларға күтан тағарар бағалақтыр. Үпқарчы бұпруға күлінлер әрі джекерген бизнахын салғы сайын арсан алақ. Адалена Тастырова, Егор Тимофеев, Сағателевейдіне де Горнай.